Reit, con i mynd. Iawn, wel, helo sydd i chi gyd a chroeso i'r eitem bach ma le ni'n holi neu gofyn i'r golygydd. Ac wrth gwrs mae un i lwcus gyda Papurau Bro Clonc bod dan ni dîm o olygyddion sydd yn cymryd at y misoedd i wneud y gwaith ar gyfer paratoi'r papur. A gai gyflwyno i chi golygydd rhifyn mis Mai, Siwan Richards. Siwmai iddi? Siwmai Dylan. Nawr ten, faint o waith ges di gyda'r golygu ym mis Ma gwed? Wel, ges i tipyn digon i gadw. Fi'n digon prysur am yr wythnos pan ddath y newyddion mewn yn ara bach ato ni yn fan hyn yn Clonc. Rhywbeth i gadw fi'n brysur bob nos mewn gwirionedd, a wedyn danfon ymlaen at nia i roi yn ei lle. Felly digon o straeon bach amrywiol, bod pethau ddim yn mynd yn ei blaen dal y gweud y gwir, yn dyfe, ti'n gwybod? Ond digon i weid, a digon i gael blas ohoni a llenwi'r papur mis hyn to. A wrth gwrs, ti'n fam llawn amser, mae da ti waith llawn amser, a mae ffito y gwaith golygu yma mewn ar ben popeth arall. Beth yw dy swydd di llawn amser, Siwan? Wel, uwch swyddog cyfathrebu ar gyfer cyngor Sir Ceredigion i fi o ddydd i ddydd. Felly, fel ti'n gweud, digon i gadw fi'n brysur yn enwedig falle yn y flwyddyn sydd wedi bod, ond mae'n neis cael troi llaw at rhywbeth mwy lleon, neu fe. Yn yngwaith i o ddydd i ddydd, wrth gwrs, fi'n delio gyda straeon, Ceredigion, ar wasg yn benodol, ond mae'n neis troi llaw a darllen am y pethau sy'n mynd mlaen o'n cwmpas ni fan hyn yn ardal Clonc, a cael darllen beth mae pobl wedi bod lan ni, ti'n modd, yn amlwg dim llawer yn y dirnodau sydd ohoni, ond digon o hen straeon, o bethau mae pobl bach yn sgwennu, sy'n hyfryd i ddarllen a troi tudalennau, ti'n gwybod? So gweithio ni nawr, beth oedd eich bwyntiau rhifyn mis Mai fel mae bobl yn mynd mas i brynu fe? Tre gwerthu fe i ni nawr, Siwan? Wel, amrywiaeth yn dyfed. Mae rhywbeth at ddant pawb mewn gwirionedd. Mae gyda ni yn genedigaethau, yn penblwyddi, yn gwellhad ar cydymdeimlo wrth gwrs, ti'n gwybod, a wedyn i'r bobl ifanc, mae gyda ni'r cyfrinachau wrth gwrs, a beth mae'r cyffi wedi bod lan ni. Felly mae pethau fel ni dal yn ymlaen, bod nhw'n ffili cwrdd y wyneb yn wyneb wrth gwrs. Camp Eisteddfod Capel y Gros yn rithiol sydd gyda ni ar y tudalen blaen, yr Eisteddfod yn neud i to yn dyfe, yn rhithiol sydd wedi bod yn wych. Colofn wedyn i'r dysgwyr hefyd, mae rhaid ni gofio amdano nhw a yn falch bod yn pobl ni joio, wrth gwrs, y colofn Dylan Lewis Cadeirydd. Mae hwnnw'n rhywbeth i gael y danedd mewn iddo fe. A wrth gwrs, lliwio i'r plant bach gyda Lincoln Loncyn. A rhywbeth falle ni ddim yn sylwi arno bob tro, ond sy'n wastad na a wastad yn bwysig ac yn gefen i'r papur yw yr hysbysebion wrth gwrs. Mae'r holl fusnesau yma, y fusnesau lleol yma, yn cyfnogi ni o fis i fis, sy'n bwysig drwy'r amser wrth gwrs, ond falle yn enwedig yn ystod y flwyddyn ddiwetha. Pethau nes i fwynhau fwyaf, os o rai fi ddewis, bydde wrth gwrs hanes yr ysgolion. Mae'n neis i weld bod yn ysgolion ni nôl a bod yn plant ni nôl yn cael mwynhau gyda'i gilydd, sy'n mor braf i weld. A hefyd, pwt bach o eirfa gyda Dai Williams, yn sôn am geirfa pobl ifanc sy'n mae hwnnw wedi newid mewn llai na hanner canrif. Enghraifft, pan oedd e'n ifanc, wrth gwrs tablet oedd yn golygu rhywbeth i wella chi, a wedyn y wireless, wrth gwrs, o hen radio. So tipyn o wahanol erbyn hyn, wrth gwrs, ond nes i fwynhau'r eitem bach na. Ydy, mae hwnna'n wir i ddweud. I ni gyd wedi dod yn gyfarwydd ar geirfa modern, mae pethau eraill gyda fe fel Netflix a sleepover a TikTok. Beth oedd i ystyron nhw yn ei ddyddiau fe pan oedd e'n plentyn, Netflix
llenni lan llofft, medda fe, ynddo fe, a TikTok, amser cyn codi. Mae wedi bod yn graff iawn, fi'n cytuno gyda ti fyna, ynglyn â geirfa bobl ifanc heddi o gymaru a beth oedd ei ystyr nhw iddo fe, cyn bod yn sylweddoli beth yw ei ystyr o'n modern nhw. Da iawn. Yn gwmws, ti'n iawn. Nawr, fel o ti'n sôn, mae'r papur wedi newid yn ystod y flwyddyn diwethaf gyda llai o ddigwyddiadau a nifer o hanesion. Oedd Carys Wilson hanes difyr arferion y Sipswn yn ardal Gwrs Goch y mis yma. Mae'n rhyfedd fel mae bobl yn dod o hyd i straeon cyfoethog diddorol fel yna. Odi yn gwmws, mae'n neis i rywun falle, fi'n gweud pobl ifanc, falle bod pobl ifanc yn cofio nhw, ond falle dim cymaint chwaith, a i fi oedd hwnna'n ddiddorol, a fi'n credu mae'r flwyddyn, yn enwedig y flwyddyn ddiwetha yma, mae Papurau Bro mor bwysig o ddydd i ddydd fel newyddion o fis i fis, ond fi'n credu mewn blynyddoedd i ddod, byddwn ni'n gweld gwerth hyd yn oed yn fwy iddyn nhw, achos enghraifft y stori'r Sipsiwn nawr, mae fe lawr ar gofa chadw nawr, a fi'n credu na beth yw'r un o'r pethau pwysica bron am y Papurau Bro. A mae'r flwyddyn ddiwethaf, wrth gwrs, mae hwnnw lawr ar gofa chadw nawr. Falle bydd rhywun yn edrych nôl mewn hanner canrif yn meddwl, beth oedd mlaen de, yn ystod blwyddyn y coronavirus, neu dros blwyddyn erbyn hyn, wrth gwrs, Ond y Sipsiwn, stori fach dda hwnna hefyd. Mae'n syndod faint o bobl sy'n cadw copïau o'r papur a dim yn ei taflu nhw. Fi'n siŵr bod yna nifer o gartrefi yn yr ardal gyda tomen o Papurau Bro ers y dechrau, sy'n ni'n meddwl. Fi'n gwybod, a i fi, mae Clonc wastad wedi bod na, wastad wedi bod ar y bwrdd yn y cartre. Mae dyn ni gwbwrdd llawn ohonyn nhw. Felly, fi'n 31, felly na ddangos, mae tipyn bach o'r papurau yn y bwndel fach na, Wel, wyt ti'n ifanc, Siwan, i gymaru a Clonc. Mae Clonc yn tynnu at y deugen. A ti sawl ffordd amser i fynd i ddal lan a hynny. Wel, gwrando nhw fe oedd Eirwen Griffith yn weithgar o ran cyfrannu i'r rhifyn ma, le oedd hi'n sôn am artistiaid ardal arbennig. Hyfryd i glywed am artistiaid Llafur Clydogau. Fi jyst yn edrych arni nawr. A hithen un ohonyn nhw, wrth gwrs, a wedyn mae'n rhyfedd faint o artistiaid sydd mewn un pentref yna, nos e? Mae rhywbeth yn biti Llafur Clydogau yn amlwg, sy'n denu artistiaid i fyw na. Fi wedi gweithio gyda Ali Scott yn y gorffennol, a mae gyda fi un o'i gweithio hi yn y cartre. Mae pob un ohonyn nhw gyda'i stori, a fel maen nhw wedi dod i Lanfair, fel maen nhw wedi dod i fod yn arlunwyr. A pob un, wrth gwrs, mae lluniau yna hefyd i ddangos i gwaith arbennig nhw. Pob un gyda'i arddull hollol wahanol i gilydd, sy'n hyfryd i weld, a bydd e mor neis. Fi'n gwybod maen nhw wedi yn y gorffennol dod at ei gilydd yn y fe, yn y neuad, a bydd e mor neis i weld hynny gobeithio yn y dyfodol agos eto, ynddo fe? A sôn am adeiladau eraill sydd ar gau yn capeli ni, yma Stan Evans wedi mynd ati i ymchwilio i enwau o'r Beibl sydd ar gapeli yn yr mae hwnna wedi bod yn agoriad llygad i ddarllen. Odi, hollol ddiddorol, a mae'n capeli yn eglwysi ni, wrth gwrs, mor bwysig, a hyfryd yw darllen am y straeon, yr enwau. Fi'n joio enwau llefydd. O'n i'n joio colofn David Thorne, am enwau lleoedd. Nes i yn Traethawd Hir yn y brifysgol yn byti enwau ceiau, bach yn random, fi'n gwybod, Ond diddorol. Enwau, hollol ddiddorol, ti'n gwybod? Wel, cewch ati i brynu copi. Nawr ti ddim yn gorfod cymryd at y dyled swydd yma mis nesaf. Siwan, pwy yw'r... Wyt ti'n gallu edrych i weld pwy yw'r... Golygydd mis nesaf?
fi'n credu Sian sy'n mis nesaf ar gyfer papur mis Mehefin. Sian Jones Rhandir, Cwman, a'r erthygle wedyn yn newyddion mewn erbyn y 40 o Fai. Felly, bach o amser i gael y straeon at ei gilydd, a unrhyw beth wrth gwrs, mae pobl moyn sgwennu yn biti, ti'n modd. Ni'n mwynhau amrywiaeth am papur clonc yn dyn ni, ti'n modd, yn ogystal ar newyddion, ar hanesion. Mae'n neis cael hen straeon newydd, ti'n modd, beth sydd yn diddori pobl, felly amrywiaeth a croeso i erthyglau amrywiol. Wel, mae hwnna'n apel, gobeithio wneith sawl un wrando arno fe, a danfon ei stwff ymlaen ato ni erbyn y 40 wedys ti, Siwan. Mae'n odd fel mae mis yn mynd yn gloi yn dweud, wrth bod ti yn gwneud rhywbeth unwaith bob mis. Mae'n bryd paratoi ar gyfer y rhifyn nesaf, cyn bod ti wedi mwy neu lai gorffen dosbarthu y rhifyn presennol. Ond, wrth gwrs, ond mae lot yn gallu digwydd mewn mis, twel yn ose, ti'n modd? Os. Wel, dyma rhifyn Siwan. Nath Siwan i olygu, a wrth gwrs niaf i oedd yn dylunio, chi'n gallu gweld lluniau Capel y Gros, Eisteddfod Rhithiol Capel y Gros ar y dudalen blaen. Wel, diolch yn fawr i ti am y sgwrs, Siwan, gwerthfawrogi hynny, gobeithio bod yn gwrandawyr neu di mwynhau, cael blas o'r papur cyn mynd ati i brynu fe. Ond yn fwy na ni, diolch i ti am fod yn rhan o'r tîm golygyddol. Ers pryd wyt ti wrthi, ti'n lled newydd i'r gwaith i gymaru a rai o'r hen stagers sydd gyda ni? Ydw, ti'n gwybod, ond sa'n cofio, ti'n gwybod, faint o blynydde di bod, mae'n siarad cwpl o blynydde erbyn hyn. Mae unwaith y flwyddyn i fi'n golygu, ynddo fe, felly mae blwyddyn yn mynd, a mae amser golygyddol yn dy rownd eto, ond diwem yn faich o gwbl wedyn, achos unwaith y flwyddyn, yn ddim byd i gyfnogi, clonc, ynddo fe, ond cwpl o blynydde, siarad 4 falle. Na fe. Sa'n cofio. Amser yn mynd, wel. Fe ddawd y drod i'r rownd yn go gloi to. Siwan, diolch yn fawr iawn i ti am dy amser. Hwyl. Diolch Dylan. Diolch i ti, hwyl.